Diak. Eh, lah tibo lo Uda ko. Gadang lek, Diak, sia lek ko? Adiak lah codoi dah. Dek codoi urang lek. Iyo. Batutuik jalan ko mah. Iyo dah. Untuak tamu bia nyaman nyo dah. Ni balapor di ko? Alah, lapor Pak RT jo RW tadi dah. Ka RT RW balapor, ka muda dah balapor dah. Kecek RT ka RT, sayo lapor laman ceknyo. Weh, Diak, bisuak tu kalau buek acara ko, ka Uda malapor, ka Uda malapor, Uda urang namo siko, Diak, tolong hargoi Uda sek. Baru ka RT RW tu urang lapor dah, ka muda jaleh lo. Iyo dah, tu kan, tapi kan saketek kanai jalan ko dah. Saketek je ang, dia numbai kaniang tu. Ketek je ang, kuak, abih jalan ang kuak. Paputa lu ka baralek ko dang. Ah, iyo dah, minta maaf lah awak dah. Haragoi den stek, aden urang lamo dah siko Diak. Iyo dah, mabana awak dah, salah awak dah, ngaku awak salah dah. Diak, iko ko mah, iko dek. Weh, bae ko. Adiak tu ndak? Iko pemuda-pemuda siko, kalau ndak sagan jo Uda mah. Nyo bubaran alek ko mah. Yo dah, bisuak awak kecek ka pemuda dah. Kecek ka pemuda, pemuda. Ko bacaro lah ko? Yo, minta maaf lah awak dah, salah awak dah. Nah, iko lah. Mambuek ati Uda se, agiah se piti aia dah lah. Untuak pemuda-pemuda siko kai. Bara lo tu dah? Banyak doh, agiah 4 juta Diak. 4 juta? Dah maha nah tu dah. Dek, ndak ado barago 4 juta tu, Diak. Bagiah se capek. Ndak, yang suruah pemuda mambubaran ko, wah. 10 se, bah, dah 10. Ndak ragu, Dek. Urang lamo ko, dah. 10.000 ah, dapek rokok ade, dapek cak ngade rokok den.